Gasosando. Ahora en YouTube. Vamos a conectar el cautín. Entonces luego vamos a desoldarlos para irlos soldando nuevamente. Listo. Desoldado. Ahora vamos a soldar. Mojamos las puntas con la pasta y a soldarlas, ¿sale? Ok. Desconectamos el cautín y ahí está, soldado. Bien, pues ahora nos vamos a encargar de separar, que no estén haciendo contacto los cablecitos. Simple y sencillamente con cuidado, alinearlos, que queden separados, ¿verdad? Y cerramos. Check it up. Ok. Ahora vamos a introducirla, checando siempre que la parte que tiene la unión aquí, no sé si se alcanza a notar, siempre esa unión quede del lado que está el plástico y no del lado que están las puntas, ¿verdad? O sea, sí que debería de quedar así. Y lo introducimos. Mucho cuidado hasta llegar al fondo. Lo que hacemos es que doblamos con mucho cuidado y con las pinzas, ahora sí, vamos las pinzas y lo que hacemos es que vamos a detener el cable con este cincho que ya trae. Lo ajustamos a que se detenga, es para que no haya movilidad. ¿Ok? ¿Estamos de acuerdo? Ahora la parte final y en la parte donde quedó la rebaba del plástico tenemos que cortar con la navaja o con el cúter, como quieran. Tenemos que sacar la rebaba que nos está estorbando, así no, porque cortamos de lado a lado. Ok, ahora, como les indiqué, la parte más larga, por así decirlo, donde se ven los orificios, va hacia lo que es el símbolo de USB, ¿verdad? Ahora sí vamos a introducirla, que quede muy bien en su lugar, ahí así, ¿ok? Bueno, mucha gente utiliza cinta adhesiva, cinta negra, cinta mecánica, para que no quede esta ranura, ¿ok? Queda un poco, digo, si la tienes, utilízala, ¿no? Pero yo te recomiendo que compres este aislante, aditamento, no me acuerdo cómo se llama, por lo siguiente. Vamos a medir lo que utilizamos, lo que vamos a utilizar en este tramo de la conexión, ¿verdad? Hasta aquí es posible. Entonces medimos
lo que ocupamos, la cantidad, y con las tijeras obviamente cortamos, ¿verdad? Listo. Este lo introducimos. Vamos a emparejar un poco. Que quede un corte más o menos uniforme. Lo abrimos y lo vamos a introducir. Ok, aquí vemos con el encendedor vamos a pasar lo caliente por el aislante, no sé cómo se le llama, ¿ok? Y veamos qué es lo que sucede. Y aquí ya el mouse reparado. Así de fácil y sencillo. Vamos a probarlo. Ok, ahora vamos a comprobar si funciona nuestro mouse reparado. Ok, conectamos. Oh my god. Bien, amigos de Gasosando, pues ahí estuvo un tuto, el primer tuto que subo al canal de Gasosando. Espero que les haya gustado y les haya servido de mucho. Si quieren algún tutorial en especial, búsquenlo en YouTube. Si quieren que haga alguno, díganme, a ver si funcionando muy bien el mouse, recuperando un mouse que si nos costó 100 pesos lo que nos haya costado, lo podemos volver a utilizar y no necesariamente gastar otra vez dinero, ¿verdad? Listo, ¿ok? Eso es todo, amigos. Córtale, mi chavo. Gasosando. Ahora en YouTube.